Let us worship the Father, worship the Father, worship the Father of glory. Let us worship the Father, worship the Father, worship the Father of love. And we will glorify, we will glorify the Lord. And we will glorify, we will glorify the Lord. Sing your praise to the Father, praise to the Father, praise to the Father of glory. Sing your praise to the Father, praise to the Father, praise to the Father of love. And we will glorify, we will glorify the Lord. And we will glorify, we will glorify the Lord. Lift your hands to the Father, hands to the Father, hands to the Father of glory. Lift your hands to the Father, hands to the Father, hands to the Father of love. And we will glorify, we will glorify the Lord. And we will glorify, we will glorify the Lord. Let us worship the Father, worship the Father, worship the Father of glory. Let us worship the Father, worship the Father, worship the Father of love. Bekhyah khüdula, athrerü khüdu, khingkurü khüdu, thezarü khüdu, lazarü khüdu, anyüh khütang müitacho, yukhehnü yoba tsü. Anyüh khütang müitako, ako nyümong khüdu, anyühnü thongchehko, ijü mülichehnung tsü kangpehreko, khüta mütsarü tsü ijü ding aro sünung-e ko anyühnü thongchehcho he. Khanglang ijü mülichehnung tsü kangrü tsü ako anyüh azong atsingla khüducho. Akonü la hütsülanü anyüh aronü thongchonü sünungbai anyüh chodako. Ako la khüdu apemi azongla yakonü one, two, three de ijü ding aro tsochonung-e ako hütsüla ijü akang changanung. Nü he. Ako khosüm tsutaba anyüh khüdu yako chonü aza yu anyüh choko. Anyüh ali müita roba tsü anyühnü longmitanü anyüh thingtako. Nü he goodbye nü. Aba yotaba khanglang one, two, three. Ako yode. Thezaba tsü ya tsochoku. Akonü la amüyangba tsü mütsocho khümchoko. Tangi thezaba tsü tsochoba tsü akhi kya likonü la parachute abinü rangbiba hütsü lecheko hütsülanü yeyo tsibeko khümcho. Hi atikehcho mütikehcho mah ta yukheh thrarünü thralichoba ihnü khibachoba tue. Anyüh ding tsünü heko chodaku, laza to tsünü one, two, three mütsocho, abeke khümchoko imüyangba du süsohnung. Threzabanü sü one, two, three ko tsochoku ta imüyangba tsü thongse süsohnung, ila parachute, ila hütsülanü khümcho yeyo tsibenung, lang papa, lümlong papa. Kukhi khüdula liba alümchonü thingke papa. Tikehchoba ihnü khibo lile. Anyüula atsiba nyükhi, atsiba hapta la, Assam la tikehcho yukheh khüdu nührünü YouTube la, news la khütang yuchiko. Sipai police officer khüdu anito cancer nü changnangku. Akola anyüh li changnangko alongdi mülirorü hütsüko hütsüba police officer tsünü cho müya sudi khyako abi nguchilanü Guwahati la hospital khüdula nü yonü ICU la hütsüla thingta arükuta yo royacho yusi chürode abude nü nitpü süla alang mühle khümchonung süko ako yocho. Hütsüko hiba police officer tsünü khangla bekhyah akhi kya mürung nü mede, ih tsü du shirüsong ako yocho, he konü doctor nurse nü, müla konü ICU lang tsü ducho, ko abükyü süba te tsü yaba, apu jangjang tsü abinü biba, pistol nü kyase süchoba, atsiba nyükhila, ihsanü news tila yuchiko. Ako hütsüba tsü, ho, amütsa thsanung kohle ta ihnü adüzü khehchenyeba, yujeba amüi, ako yonung. Anyüh thela nyü aronü liyako imüling litsinung tsü amükohnung. Ihnü lümcheh du lümchehnung, hütsüeko initpü süchote aro ihsü sünung, ko abunü athongcheh kyaba abu jangjang sü kyase süchoba. Kukhi anyüh, yukheh ihsanü, khütang tsitsa ade yuchiko. Khüiba, kukhi la, nü jü thela nyüh, müling lirü, müyokhang tange tsuzarü lile. Nü jü thela nyüh müi mütsamda roko akhu Tsingrangba-nü notsiko ade nü nyingbo lile. Nying libati nguchiti nünü yuje cho kukhi la nguchiro münguchiro. Nü müling lingesü, nü nguchi, nü au khüdu, mahkhang nü atpa aya khüdu. Nü ninü ko nü nitpünü pehjüba tsiko, yuje cho ade, nü yajila, tsü yaro müyaro, müling lirüti nengdang. Mahkhang lang kukhi lirü nengdang, ade adüzü anyüh yukheh anyüh yocho kyo, khüiba mülung la, khüiba kukhi la, nü zehro. Alila lirü khüli, tu mahko lümlong müphishuda liba kukhi, adrong lile ko. Lile ko amüinü lung münyüp, amüinü kho mütham, nyümong khüdu chüroro ala müita, ala kehta lichoba, kukhi lang anyüh lile. Adikehla, Abüdongba Tsingrangba-nü, kukhi lanü dikeh lile, lipo lang khimülate. Ako kukhi khüdu lanü dikehba, apu khehnü, nyitsarü külüpcho, ako Adam ko Eva nyüh thiko. Ako hütsülanü Adam ko Eva nyüh te chotanü, nü jü hiba Eden dola, ling, tsung, yong, lüpcho nü jü yoi, thingyeng nü, tange ang. Te along la yaba, singsi hütsüla te tsunü. Ako, Abüdongba Tsingrangba-nü, longlang chehnü, kanglungrü te chotanung mahrü tsü. Mahkhang lang singdong lidong te chotanung mahrü tsü. Kukhi khüdu khyang nyümkeh jüba, Abüdongba Tsingrangba, khütang müsi kyangnü dikehcho, ta kihkhang müli amünyi khyang kohsohba khanglang, lipo thüro arüh münga ko thüro la, Abüdongba Tsingrangba-nü hita yo lile. Abüdongba-nü limih la nyitsarü mütsacho ko bekhyah apüm la arüh amünyi lümlong ngude abinü arüh külüp limih la yobacho wa lümcho arüh thanye tsü. Abinü tirü wa lümchonü yocho ihnü thicho nyitsarü hiri. Ako yo lile. Apunü thiko, apunü külüpko, ako hiri nyitsarü mütsarü müki müterü nguchonü arüh thanye la tsü. Abüdongba Tsingrangba tirü wa lümchonü tula mühibo pehpü ihnü thicho nyitsarü hiri. Hi yu amüla. Hütsüeko ihsa alaa tsü yudsirüti ko yonung ihnü, kukhi lanü zicheh rochoba, yudsirü kukhi lanü zicheh rochoba, kukhi khüdu lanü nüchehrü, turü pümle, müling lirü pümle, mahkhang lang thela, pisa pümle, ihsa apüm tsü, kukhi khüdu lanü rorüti tue. Hütsüeko chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihnü müi, ihnü ishenü lichehcho, hitsarü, hiri nyitsarü khükhurü tirü mütsaba nengdang, ite ware, ako yonunga, yoyarü, mahkhang aya, ihnü thicho nyitsarü hirinü, iyocho nyi, ilang la tsü tsarü khoko abi longsü, künyangsohro. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm te hi tsingdhingre. Alimih mükyah müdüm adrong la ade khata yua ihsanü khütang yuchire. Limih changka role ko ihsanü müdhele ade la khata yua chita mongchi. State te state rükah la, district te district rükah la, yucho yucho rükah la, country country nyükah la, yupejarong ko khata münü mongchi khütang ihsa longlüm bachi lirü mah parüla. Nyümong mükhu kamatio chünye mii amüsa nyümong ta thsalu biba, bomb biba, rachi yanung. Hiri apüm tsü limih khümcho linung, palu lurü atsalangnü vicheh yobanung, aparü nyitsarü tsü linung shulüm government-nü, tase jüba sapaiti-nü nyü, yintsang bomb külüpcheh, thrichongnü arühnü nohlüm kyo yale hi khütang adrongte. Ta hiri apüm la, ko hiri apüm yola, adrongteuba tsü kukhi hi lile ko. Arüh khata la würü apüm tsü kamatio khürü youth linung kohle kunu. Tange 95% la kamatio nü kyoba. Kukhi lirü amütsi wü hiri khata la tsü yale. Ako hila yaba nyümong mükhu khata arüh limih khümchonung shulüm arühnü chongcha phamüling hitro role. Ta arüh khata lanü ako nguba wüde la country la government nü kangcho kula pümnung mah arüh tsü. Arüh parü kukhi yang du ronung ako kukhi la du payonung. Hütsüko Christian kukhi, yutsirü kukhi, aparü pehjüba, hi tsü kukhi khüdu tsü khütang atongde. Kukhi khüdu tsü apüm yola atsau, tu roh-i ningwüm la ningchi yeke khüdunge, ayeba nührütinü. Hütsü romang mahkhang akyashang bekhyah la kulang du thali ronung. Kichi kiti la khütoi khütoi so züdu rachinge sü, arüh chürobo kulo kulang du wünung. Kukhi tsü khütang atongde ko, yutsirüti. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba kukhi tsü külüpcheh tsü yoba nye chonü chenge. Nehemia müyala cheke ko hiba yu changdare. Amülung khüdu tsü sohnung shulüm adikeh tsü nü kukhi ko i kukhi tsünung akhang la tu phamüling mühle. Ihnü kukhi la tsingyo, itsurü tsingyo, initpü tsingyo. Ako initpü ko tsuzarünü ite tsingyo khang, apüm atsa du thsarü tsü, initpü ko itsurü zehba mülung tsü atsa du thsanung, ako i au khüdu zehba mülung tsü atsa du thsanung. Ta kukhi tsü khode thsanyangrünang, phamüling tsü tirü ko amüko nguba tsü hütsülanü dikehre. 21st century digital world, ihsa hütsüla payoko tsü rachile. Adela tu athuo, tu anyao, mümüdhe charüta beko. Ako using tsünü, ihsa apüm te thsalu biba, hite tsü anyae ko yongnü, ako yode, ihnü nü ko thsalu biba ho anyae, ako yonung ko. Thsalu biba hite tsü sinking e ko yongnü, thsalu biba ade khe nga kyasenungba ho sinking e khala mah. Yonungba shang khüdula ihsa kukhi müta yo tsü rachile. Hütsüko hiroh-i phamüling khüdula lide Jerusalem apüm tümzangzang thsanyang Nebuchadnezzar-nü abi bekhyah la thsanyang kohchehba kang anyali mükülüpchehba lichoba Nehemia-nü nüpüwa ahung ahung ata ata jüba, changjüba, cho, hila Bible la adi ihsanü khichoroh-i, nührü tsurüti, nü nitpürüti, nührü kukhi, khümchoba, Abüdongba Tsingrangba-nü, nührü nengdang yajünungnung, hiri arorüti, tütrah he, türing he, nyümong mükhu thsanyang jünungba, kukhi iba, hiba kukhi tsü ike ilenung, müsa müsa he, ako Nehemia-nü yo lile, Nehemia anyü arü mükyala hita yo lile. Hila nührü nohlüm du mühle. Sanballatrü, Ethiopia-rü. Nührü nohlüm du mühle. Ihrü yangdi hi ihrü yo. Ihrü kukhi hi ihrü yo mahla nü nohlüm du mühle. Nührü kukhi tsü nührü yo mahla nü cho thela nye ko nührü tsuzarü, nührü yo mahla hütsüla ro konü aparünü interfere thsanungba, longmüzi jünungba du mühle. Independent lithro, independent kukhi, Abüdongba Jisu Khrista-nü throchehba, nührü kukhi, künyangtanü, longphitanü, müi mütsamta liba la, amünyinü ro konü, ih moko thsanyang jünung mükapba, hila, nührü nohlüm du mühle, Nehemia-nü. Du mühle ko. Nührü kukhi tsü nührü yo e ko. Nü nitpü e ko. Nü ni e ko. Nührü tsurü e ko. Tuepü amünyi khyang mütsa münyo. Amünyi khyang kohchehsohnung mükapro ko chenge. Nehemia anyü arü mükyala aparü nohlüm du mühle ko. Aparü nohlüm mühle. Nührü tsü nührü kukhi yo. Sünü sü rotanung mühle. Nü jüthela nyü, hila amülung nü ngu. Ihsa aya müthsachonü, mütangchonü, foreign-rü müthsachonü. Thelarü nge hütsüla mütang ko ihsanü yore. Tange, likap nü ngu nü jüthela nyü khyari da ko rachinge, case court jünungba, du mühle. Tunüo thelarü mah do. Ata ayanü, thezarü khüdu, atsudhre khyari barü chide, ai, hütsüla amülanglang e ko yonung sünü mülang jünung mühle. Au khüdunü, atsula to, laza to khyari ko rüchichoba sünü mülang jünung mühle. Nührü kukhi, Abüdongba-nü müwajüba, hütsüba akehta amüita la, linungba, Abüdongba-nü nü kukhi müwajü lile, hütsüeko, nü kukhi rütanü, Tsuzarü rütanü, nü ni rütanü, nü nito rütanü. Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki künyang longphi ako ngu nohlüm mütsa khyünung. Nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista khyang jang. Abüdongba Jisu Khrista khehla khakhu jüjüba. Nü jü thelanyü, sati thsaba, amüsa kukangba nyümong khüta shirütacho. Nü jü thelanyü, party khyonü. Amübükuh la turo yuzi atsa mükhyünge, tongkhu thsange, shirüta liba nyümong sü, turünü nü jü müitang ko müyo. Tange, nü jü bünyenü, ih jü bünyenü, throchehba müi mütsümta roba, lili shizi rode, lili rode, sünüsü to mütsaba, nü nito pehjünungba, sünüsü to mütsaba, nü ni pehjünungba, sünüsü to mütsaba, nü tsurü mümüi pehnungba, ihnü nyükhi kala. Nührü kukhi hila ro püm khanglang yanglilüm ih khyang mülang pehjüng. Tange nyükhi kala. Kukhi khürü te phamüling changdanü, arüh phamüling changdade, aya. Ih nitonü. Ih jü tsurü te yu amütsa, khi amütsa, amükyang atorü, parü müipo, hütsü du yorübai, hütsü du yorübai, atsinguba khütanung. Aiya. Nü pükyanü surocho, nü müsucho, tsuzarü khüdu te amükyang atorü atho müze. Tu mükangnungba, choke chola yu choba tsü. Tu choro hütsü khüdurere. Tu choro hütsü tikehrere. Hütsüeko. Atpa khingkurü atsati. Müsü, müsü, hütsü kyoba yu amütsa ta chohe. Au atsati, nü khyang müwajüba tsuzarü, nünü dangkhidangnangnü, nü nito müiko, nü jü müitaba, nü müsuba, yocho münyide, khapnü la, mütichi, rangdashanü rake, tongkhu khangdi baba, saying kangli, nü zicharo, khapnü la nyede, lanung shulüm Abüdongba-nü mümüwajüko. Abüdongba tsure hütsü, bekhyah akhikya nengdang du, nü khyang jücho mahla, Jisu Khrista yo. Hütsüeko, kukhidi, atsalangnü Abüdongba yo chongi, yuje la ako ngu nohlüm mütsa, khyünungba. Ihsa apüm te Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Kukhi ko Khrista kala khode atoka zehnungnang, khode thelarü ko thelarü kala, tsuzarü ko turü kala atoka kep zehnungnang, hütsüla zanü amünyinü rokonü tsatsa kyobereko. Khrista ko nührü kukhi kala atoka kep ta zehsoh. Nü jü thelanyü kala atoka kep ta zehsoh. Tsuzarü ko turü kala atoka kep ta zehsoh. Amünyi hütsüla jüm yale, tsoyonungba. Ako hütsülanü nguchi nguchire amünyinü. Ako khüdubi thsanyang müsukhangla külüpchinung tsü phamüling. Hütsüeko nührü kukhi Abüdongba-nü müwajüba. Abüdongba rü long michah thsaba. Ku kyo tingtingnü künyang longphi. Ipunü atsenü ngu, ipunü thabo thingchoba, Nehemia-nü nüpü külüpba Jerusalem düküm tsü, ade tashi yalere, lasting, ade tashi lileko. Yuzi, Bible mükhi müchoba yu mah. Ta wüpü thabo thingchoba, ade tashi müthsanyang, long michah thsaba kukhi tsü müthsanyangnung, tu nyübong, tsingkang müyü, mülitaro fükenge-sü müthsanyangnung, ring ring yadu yanung. Abüdongba Tsingrangba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, kukhiti te nyingcho lilenung. Ihnü lithro nengdang study thsa nyükhi kala. Aurüti nyümong khupü lithro turoh-i khüta income, kuthsi la abi thsalenge, mübü müyang la thsalenge, abi mübünung rorü thsalenge, tu khüta chonü thsanung ko hütsü lümthing müte. Satan-nü lithro amülung khüdu thsanyang thsanung dikehba tsü ihnü nyükhi kala hi study thsacheko, abinü lithro yang target thsa mükya, tange süla kukhi yang kyacho abinü. Thelanyü müjangnü amübüro aro pümpü, Tsingrangba-nü müwajüba thüre nohlüm künyang jüba, Tsingrangba yu nyichoyaba sü, adela hiba amübükuh ating kangsoh, mürosohnungba kukhi yang hiba thsalu tsünü kyacho, akola kukhiti la anyü thelanyü müke mükhuda charo. Amübüronung ani mahkhang ani dosü müro pehjü. Thürü nohlüm hironungba sü amübü mürorü tsü müyo pehjü. Azü azünü amünyinü lithro khüdu nayingsohnungba tsü kukhi tiyang thsalu tsünü kya yarü thsachonü ihnü hiba nyükhi kala yangchichehba lithro khüdu amüko ngusohnungba parü müi phasohnungba dikehba tsü kukhi lanü dikehle ko. Kukhi lanü dikehle, ako hütsü ade present, ade minü ihsa lithro kukhi tila hütsüba amünyinü khütang nguchi yarü thsachonü. Ihsa nyüpa müipi number 1, lithro thsasoh nyükhang, müchangnü nohlüm mütsa kyo, ro nyükhanglang nü jüthela nyü. Ako nührü kukhi, kurümrü kala, Abüdongba Jisu Khrista rü, longmichah thsacho roh-i, atingting, yutsi lingnü. Ije thela nye yapata cho mahla, lithro along müzi jürü mahrü tsü. Dikehrü along müzi jürü mahrü tsü, ko nünü lümnung kohle, arühnü lümnung kohle. Ta nü jü müke mükhuta kukhi tsü münyaye chonü, khingkuto mülang thsachonü, atheba mülang thsachonü, tsuzarü mülang thsachonü, kukhi la yapata, müpta, müke mükhuta du lirü tsü, sünü amübüro nyanungrü. Kukhi la lüm mütsa yo papa, ih amübüro künyangnü khüta khi thsa pümnungrü, khüta dangkhidangnang nyanungrü, kukhi tsü adrong te were, hütsünü Nehemia nü nyang he, nührü Tsingrangnü, nührü tronungnung, atsalangnü nyangnü, Abüdongba-nü nyah lile ko, Abüdongba Tsingrangba-nü tronung ko, ko, tsitsanü yo lile. Kukhi la künyang tanü enjoy thsangre. Nührü kukhi künyang ta enjoy thsang. Nührü kukhi ala müitang, ala kehtang. Abüdongba Jisu Khrista rü amüwanung ala ronung chahku. Sünüsü complain müthsanung. Nü jüthelang ya khakura müita cho nengdang complain müthsanung. Job, wakhala ihsanü khiwüde, Job nü, anitpü nengdang, tsuzarü nengdang, trüp müpü chonü, itsurünü nguchime thsame likhang yanglilüm Abüdongba mülang pehjüng, initpünü nguchime thsame likhang yanglilüm mülang pehjüng pü Job nü dangkhidangnang, trüp müpü müpü, kihchichoba, ihsanü atiba nyekhila yuchiko. Hütsü kyo atpa khüdunü, tsuzarü khüdunü, nü uko nü tpa thsame nguchime tsime yakhanglang, Abüdongba jingte khütobi mükohthong dangkhidangnang jüro. Nü ni nengdang khütobi dangkhidangnang jüro. Nü nitpü nengdang khütobi dangkhidangnang jüro. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa chahnü khangre ko. Abüdongba Jisu Khrista rü amüinü licheh yoba jüba. Ade tashi amüko ngure yola zekhangla. Kukhi la lire, lire tsü lire ko lipü. Theza bai laza tanye kyo. Aro sünung nü he. One, two, three pü khüdunü. Asusu ya, hi, imüyangba la sobeko. Khüdunü, hey, imüyangba sü ade thongcho süko ila, ye tsi yale. Amüi müli jong kukhi la. Arahkheh aning tunü, amichah tunü, müiba kukhi likhang la. Hitari yola tazenü he, Sangtamrüti. Bekhyah khüdu chah linungrü. Bekhyah khikya alimih la lide. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba nü nitpü. Abüdongba-nü müwajüba nü ni. Hütsü nünü tsi crore biba linung yangchinge süko nü la müngu benung tsü. Achangka. Nü tsurü nünü khütang mükhi müchonge süko nü tsurü roh-i thali müngunung tsü. Jingja nü torü thsanung kohle, amümüdherü thsanung kohle ta nü tsurü sü nyümong nünü nü shiki thenung ko ako hütsüri müngunung. Nü uko nü tpa tsü, akhi amüdhe mülirü happen tu khyapü, jümürü o model thsanung ta nü uko nü tpa nye süte, nü te mürürü, ako tsinung chahku, nü torü mülinung tsü. Tsuzarüti, tuepü turü mümüiro. Abüdongba Jisu Khrista nengla, künyang longphi nohlüm mütsa kyo, Israelrü kukhiti la, yocho nyinü, arühnü, sanza müpsehpü. Ashe kheche, tati la ni yobade, hütsüba ashe khunü, Abüdongba Tsingrangba, abeba, ako, akyüseba, nohsheng arüh kukhi la, müzüducho. Nü kukhi, hiba sanza shenü, müyo yobaba, nyangnü. Nü kukhi atsalangnü khakümnü. Ije kukhi mütsachonü, lithro tsü shumüke berere. Ije kukhi shashap tadachonü, lithro amüko ngu berere. Yangdong ko, amülung amüko ngu berere, adikeh tsü kukhinung, atsalangnü nyichehta, nohlüm mütsa kyo. Abüdongba jingte yuje la tsehnung mükapnü he. Nü kukhi, nünü nyakhang la, Abüdongba-nü nü nyanung, ako künyangnü Abüdongba jingte ako ngu nohlüm mütsa kyanung. Parü kanglungrü tu mümüdheba, fazanü mii, Abüdongrü rode, müyingkhachi, nü ihsa khyüchorü mahrang. Abüdongrü rode, mühongchirü mahrang. Khang tuepü nü tsuzarü. Füzanü bi Abüdongrü thingcheh khangla, tsuzarü khüdunü, turü müthingchehnungba. Aninü anitpü müthingchehnungba. Anitpünü ani müthingchehnungba. Turünü tsuzarü müthingchehnungba. Khang, hütsü kyo müthingchehta khang, füza tenü, tuba lichorü, ihsa yudsirüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngunung la mütsa kyo. Abüdongba-nü, ihsa khyang müwajüba, thelarü, tsuzarü yola künyang longphinü, bekhyah akhi kya lide nü kukhi, atsalangnü, dangkhidangnangnü, nyang, nyümong khüdu, nü, thachirümchi rachingesü, turoh-i, turoh-i linge, yanglung lanü so chongesü, throba, nührü kuyang du nowünung ko. Rangmü mürung la so chonge, throba nü kulang du noronung ko. Nü kula nü kue, nü kukhila nü kukhie. Aparünü, nü so chode, hütsü inie, hütsü inite, hütsü itsure ko müyonung. Nü kukhi müi. Nü kukhi atsalangnü nyang. Jeremiah la yoba tsü, nyitsarü lasih king hitoi khraba tsü, sünü rangchehnung. Tuepü aro liba hitoi khra taro. Tuepü aro liba hitoi. Khüdunü khüdu lasih king lümlong mürangchehtaba asüchi müchangtachehba liro. Rong he, thelarüti, ala khingkhing dada. Abüdongba Jisu Khrista mürode, künyang longphi akoh ngunung la mütsa kyo, banung, Tsingrangba yunü, ihsa apüm te, kukhi ala tingting müshochi, khüliko tsingronung ko, shonung ko, hütsüko, tulanü shoro, nyübong füde, mülong yangnung tsü, tula, shashap liro, raching, raling, atsaba, Abüdongba nengla künyang longphi akoh ngunung la mütsa kyo, nü kukhi atsalangnü nyang, nü künyang longphi linung, Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu limih yang, mümünü borode, nünü nyayaba kukhi tsünüpü, nührü apüm nengla yanglih yang khüdunung tsü. Nehemia-nü hiba Jerusalem takhüm atsalangnü nyayenü lüpcho akoh ngu atsa atsa athingdang külüpchehba anengse jücho kyo. Kukhi thsanyang libati rong he hiba Dimapur town la du mah Sangtamrü apüm kukhi külüpchiba kang khüdu tsü. Abüdongba jingte yuje la akoh ngu thela thela müke mükhuda liba tsü rong. Nü yongkha shing khüdu müpehnyedenü, nü je thela nye müke mükhuda. Ije zi tsatsa hütsü mürangchodenü, thelarü kala müke mükhuda. Ai kya mürangchorede, turü ko tsuzarü kala mürangchoda ko. Thana bebelide parünü, münyejünung chah kuro ije kukhi mükülüpjünung. Ije kukhi ije tunü külüpchehnung. Rong. Abüdongba jingte künyang longphinü akoh ngu. Alimih la bekhyah khikya lide ninglang yanglih kyo. Künyang longphi wünung mükapnung ko. Hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng ihsa müjangnü nü münung. Abüdongba-nü nü nitpü, nü ni, nü tsurü ko turü müwajücho nengdang khütoi ade akang liyaro anengse jüng. Nührü shangrü müyangrü la aronü anengse jünyenge ade anitpü sobeko, ani sobeko, tsuzarü sobeko, turü sobeko, threkhangrü, chomilarü, mürürü, ako lümbeko sünü to müyonge, tange nüla nü ni limürang. Nüla nü nitpü limürang. Nüla nü u limürang. Nüla nü tsurü limüdo. Tuepü nü kukhi münyaro. Atsalangnü künyang ta. Müchi mücham suro alongri suro phamüling apüm la changdang ha. Tuepü alila aro lipü lümlong müngudaba ade dashi liyaro. Abüdongba Jisu Khrista rü Christian kukhi khüdu tsü künyang longphinü. Tu liro changdanü liwünungba lümchongnü thingki nü yoba jüba. Nünü bekhyah atsa adrong adingla khuzi sohleko. Bekhyah atsa mükhyah nünü nü koshanungko. Hütsüeko aro lide ala khakhu jücho amnü amüsa lümchola lüpcho kohchehwünung. Adrongbi Nehemia-nü külüpchiba Jerusalem pükhüm tsü mükülüpchehsohnung shulüm arorühnü ichileko. Ta arorüh khelanü lüpcho kohchehnung nyapung tsü Abüdongba tsurü. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Nü kukhi atsalangnü nyanung chünye dinü dikeh amüwajüba. Au, atba aya, ako tsuzarü khüdu khüdu thsa, turü khüdu khüdu thsa mülung Tsingrangba-nü ronü mungnang nangba, ihsa müjangnü dangkhidangnang hiba nguchi kangdire. O amichahba, hiri khümjejebong akohrüba,